Sudah siap diperbaiki kompor gas Rinnai 2 tungku. Kerusakan tidak hidup, mati total. Sekarang sudah bagus apinya, kembali seperti semula, sudah biru apinya. Bagi bapak ibu rumah tangga, restoran, kafe, tempat jualan yang rusak kompor gasnya atau tidak mau hidup, hubungi kami. Nomor HP 0813 65 400 225. Kami kerjakan kompor gas Anda di rumah sampai siap, sampai hidup kembali dan normal kembali. Terima kasih perhatiannya.